bandreknya nanti ya. Ya biar apa? Sembuh atau meredakan batuk mama tuh. Oh iya, obat batuk lah ya. Mm-mm. Kasihlah nanti sedikit mama minumannya. Bandrek Tapi nih. nggak enak juga leher ini kalau lagi batuk. Kalau mama di rumah aja, ini kan harusnya cepat sembuh kan. Di Nih rumah aja bukan tuh pipi. bandrek. Yuk, ini bandreknya nanti. Nanti sayang. Nah, minum nih bandrek. Iya. Ini cocok untuk apa? Cocok untuk meredakan Leher itu. leher tadi. Ini masih ya. Minum mama.